Ва риба незвай касдивай Аллагьу Таалади Къуръандиз шумудни са аятар ава, риба чаз гьарамнавай ва гьадан гунагьдин екевал чаз къалурун патал Аллагьу Таалади лугьузва хьи, сура Бакъарада, بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Идан мана Аллагьу Таалади чаз тафсир и гафарин, Аллагьу Тааладин гафарин лугьузва хьи, и дуьньяда чпи риба ишлемишзавай, то есть рибадал машгъул хьана, под процент кредит къачуна и так далее, гьа, абур незвай инсанар лугьузва, къияматдин юкъуз къарагъардай вахтунда лугьузва хьи, жинер кьунвай ксар хьиз, яни вич вичик квачир инсан хьиз, ихьтин акьул квачир инсан хьиз, дили хьанвай инсан хьиз гьакӀ къарагъ хъийида лугьузва, къияматдин юкъуз къарагъдайла. Тес пача хьана, вуч ийидатӀа чин тийидай, гьа формада къарагъ хъийида лугьузва. Гьабурун руфунар жеда лугьузва, гьакьван еке авуна, дакӀана, гьа, чилихъ агакьна, гьамани ялиз-ялиз гьа жуьреда къведа лугьузва, Арасат майдандал къведайла, гьахьтин еке зурба позорный формада къарагъар хъийида лугьузва гьа риба незвай инсанар. Вучиз лагьайтӀа абуру лугьузвайвиляй лугьузва, риба гьамани торговля хьтин шей я кьван лугьуда. Яни гьабуру лугьузвай тир Пайгъамбардин вахтунда, عليه الصلاة والسلام, риба авун, яни под процент пул гун, ростовщичество, гьамани торговля хьтин шей лугьузва. Аллагьу Таалади ахпа лугьузва: وأحل الله البيع وحرم الربا. Аллагьу Таалади гьалалнава, ихтияр ганва торговля, яни къахчун, маса гун, им Аллагьу Таалади ихтияр ганва кӀвалах я, ва Аллагьу Таалади гьарамнавай шей язва риба авун, яни под процент пул гун, гьа процентар нез. Гьа гьалални гьарамни куьне кхьи гьикӀ сад хьиз ийиз лугьузва. ЧӀулавдини лацуди сад жедани, чӀулавдизни лацуди им сад я лугьуз жедани, пис касни хъсан касни садбур лугьуз жедани, мусурман, исламни куфруни сад я лугьуз жедани, ибур гьар жуьредин шейэр я, са шейэр туш. Абуруз гьар шейиниз вичин къайда авайди ва абсолютно разные вещи, абур сад хьиз санал авун дуьз къвезвач.